Alli chishi yachachik. Ñuka Cintia Gudiño shutimi kan. Shuk niki yachay, tarpuna pachak, kinsa niki rimanakuy, kutintak rimana, sapa yuyayta uyashpaka kutinta kutichina. Ñukanchika sarata tarpunami kanchik. Shamuy wanra sarata ishkuy. Imapatak sarataka ishkuna kani? Ñami sara tarpuna pacha kan. Ñukanchika papata tarpunami kanchik. Ushushi uka shamuy muyu papata akllay. Imapatak papa muyuta akllana kanchik? Ñaña rikuy ña papa tarpuna killami kan. Kushikuywan tarpuna kanchik. Aku raymipimi ayllukunantin tushuna kanchik. Ay, Josiku mamaka kaparikun uka wasiman riy. Yupaychani yachachik.